Mālō ʻaupito e Filisionu Fineanganofo. Mālō e Laumālie Houʻeiki, lelei ʻa e Tonga kotoa. Talitali fiefia ai pē kimoutolu ki he ouau makehe ko ia ʻoku fakahoko atu mei he falelotu Senituli, ʻUluaki Senituli ʻo e Lotu. ʻI he falelotu ʻUluaki Senituli ʻi Nukuʻalofa, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. ʻA ia ko e lotu fakafetaʻi ʻi he ʻaho ʻaloʻi ko ia ʻo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Pea ko e ʻaho fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻa e ʻaho ni. Laolao ʻa natula, lanu mata e funga e fonua. Pea pehē foki he lanu pulu, pea mo e langi ʻo laolao meʻa kotoa tuka pē ia pea mo e ʻaho fakakoloa ki heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono. ʻI he taimi ni mou tokanga meʻa mai pē ki he hiva talitali, hiva fakatātā ko ia ʻa Kolofoʻou pea mo Kolomotuʻa. Ko e faihiva pē ko Maka Loki Tokotaha. Pea ʻi he taimi ni kuo kamata ke fonu ʻa e falelotu ʻi he kau fāfe. ʻI he meʻanga ko ia ʻo e houʻeiki, pehē foki ki he meʻanga ko ia ʻo e kau ʻa e palesiteni pea mo e kau papālangi. Kae ʻumaʻā foki ʻa e meʻanga ko ia ʻo e kakai ʻa ia ʻoku ʻi ai pea mo e hiva fakatātā ko eni. Ko e ʻosi meʻa heni ʻa e taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Kae ʻumaʻā foki e Fuifuilupe ʻo Loto Palasi. Pea mo e houʻeiki, ʻoku ʻosi kamata ke tokolahi pea mo fonu mai ʻa e meʻanga ko ia ʻa e houʻeiki ʻi he fakanofonofo ko ia ʻa e falelotu Senituli. ʻA e kau houʻeiki Fisi. Ratu ʻEpeli Nailatikau mo houʻeiki Fisi, pehē foki ki he kinautolu ko ia mei he ngaahi kongakau, mei hotau ngaahi fonua kaungāʻapi, mei Nuʻusila, ʻAositelēlia, Vanuatu ki, pea kau fakataha ko ia mo Tonga ni ʻi he kātoanga ko ia kuo ʻosi teuteu ki he ʻaho ni ke fakamanatu ʻaki ʻaho ʻaloʻi ʻo ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono. Ko ia ʻoku talitali fiefia ʻa moutolu kotoa ʻoku tau kau fakataha ʻi he Letiō 87.5 FM, kae ʻumaʻā foki ʻa e Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻOku tau kau fakataha ai moutolu ko ia, ʻoku tau kau fakataha mei tuʻapuleʻanga, mei ʻAmelika, Nuʻusila, pea mo ʻAositelēlia. Pea mo e tapa kotoa pē ʻo Tonga ni, ʻoku talitali fiefia ʻa moutolu ia ʻi he pongipongi ni. Ko e tuʻu ko ia ʻa e polokalama, ʻa ia ʻe tataki pē ia ʻe he Faifekau Fakatuʻi, ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. ʻA ia ko e Faifekau Fakatuʻi pē ia mo e Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea ko kinautolu ko ē tokoni ki ai, ko e himi ʻuluaki, ko e Pilinisi Kalauni ia Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e lēsoni ko ia mei he Tohi Tapu, ko Faifekau Sēmisi Fonua, ko e Palesiteni ia ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Pea ko e lēsoni hono ua, ko Lōtangi ʻo Vaonukunuka. ʻE hoko atu leva kia ʻAnitema, pea mo e hono lotuʻi tāpuaki ko ia ʻo e ʻaho ʻaloʻi ʻEne ʻAfio, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea mo e himi fakaʻosi ko e sipela atu ʻe Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, Sekelitali Lahi ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea hoko atu ki he kelesi mo e fakafonua, pea mo e lava ia ʻa e konga ʻuluaki ʻa hono kātoangaʻi ko eni ʻi he ʻaho ni. Ko e ʻaho mālōlō foki eni ʻi Tonga ni. Ko e ʻaho ʻaloʻi ia ʻo e Tama Tuʻi Kingi Tupou Ono. Ko ia, talitali fiefia ʻoku mou toutou fakatokangaʻi atu, naʻa ku lava mai mei he tapa kotoa pē ʻo māmani, kau Pilitānia eni, fakatokangaʻi atu ko ʻElisiva, ko Tuʻifua pehē foki. Lava mai pea mo kinautolu mei ʻAmelika, Tuʻi Halavatai. ʻOku fakafiefia ʻaupito pē ʻetau fakataha mo e tekinolosia foki ʻo e ngaahi ʻaho ni, ʻo hangē pē ʻoku tau vāofi pē. ʻO mou meʻa mai ko ia ʻi he Facebook ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Aʻu atu pea mo e letiō ki he māmani fuli pē. ʻA e ʻaho fakakoloa ko eni ki heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono. ʻI he kei hokohoko foki pē ʻa e longolongo kātoanga ʻa e Nukuʻalofa ʻi he ngaahi kātoanga pē. Lolotonga lele foki ʻa e uike Heilala. ʻA ia ne kamata pē ʻa e kātoanga ko eni ke hoko tatau pē ia pea mo e kātoangaʻi ko ia ʻaho ʻaloʻi ko ia ʻa ʻEne ʻAfio. Pea pehē foki ki he konifelenisi ko ia Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ʻoku kei heni pē ʻa e fuʻu kau folau ko ia. Teʻeki ke nau, ka mahu ka kiʻi konga siʻi pē kuo nau foki atu ko ia ki he ngaahi fonua takitaha ne nau lava mai ko ia mei ai. Pea kei tokolahi pē ʻa Nukuʻalofa ʻi he lele foki ʻa e kātoanga ko ia ʻo e Heilala. Pea fakataha pē eni pea mo e ʻaho ʻaloʻi ko ia ʻEne ʻAfio, kuo ʻafio heni. Kuo ʻafio e Haʻu ʻo Tonga ʻi he falelotu Senituli. ʻIo, ko ʻEne ʻAfio kuo ne ʻafio ʻi he falelotu Senituli, pea ko hono fakamaʻu ko ia ʻo e Tama Tuʻi Tevakatu, ko e fakamaʻu, fakamahino ko e Commander in Chief ia. Worship the Lord with gladness. Come before him with joyful songs. Know that the Lord is God. It is he who made us, and we are his. We are his people, the sheep of his pasture. Enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Give thanks to him and praise his name. Mou mavava ki he ʻOtua, ʻa e ngaahi fonua kotoa pē. Mou hū hono ngaahi matapā mo e fakafetaʻi. Hū hono ngaahi lotoʻā mo hono hivaʻi. ʻIo, mou sani pē ia, fakamālō ki hono huafa. Ke tau lotu. Hāʻele mai Laumālie, ʻo tali ʻa e fakafetaʻi ʻoku hiki atu he fonua. Pea ke fokotuʻu ho taloni ʻiate kimautolu, ke ke tuʻi mo pule ʻi heʻemau meʻa kotoa pē, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e lau folofola himi ʻe kamata ʻaki ʻetau lotu fakafetaʻi he pongipongi ni. Himi 391, ʻo e ngaahi himi 391. ʻOku ou kole atu pē ke mou hiva hokohoko mai e veesi ʻuluaki, ua, nima mo e ono, ʻo kau ka sipela atu e veesi ʻuluaki. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. fanongo ki he folofola. The Bible reading is taken from Psalm 72, verses 1 to 7. It reads, "And thou the King of your justice, O God, the royal Son with your righteousness. May he judge your people in righteousness, your afflicted ones with justice. May the mountains bring prosperity to the people, the hills, the fruit of righteousness. May he defend the afflicted among the people and save the children of the needy. May he crush the oppressor. May he endure as long as the sun, as long as the moon, through all generations. May he be like rain falling on a mown field, like showers watering the earth. In his days may the righteous flourish and prosperity abound till the moon is no more." Here ends the first reading. Ko ia ko e Hono ua e folofola ke tau fanongo ki ai he pongipongi ni. 2 Samiuela, vahe 23, te u lau ʻa e veesi 3 pea mo e 4. 2 Samiuela, vahe 23, veesi 3 mo e 4. Naʻe pehē ʻa e folofola, naʻe pehē ʻa e ʻOtua ʻo ʻIsileli, ko e Makatuʻu ʻo ʻIsileli, ne folofola ʻi hoku loto, ko ha pule ki he tangata, ko ha faitotonu ena, ko ha pule ʻapasia ki he ʻOtua. Hangē leva ʻa e maama ʻo e pongipongi ha ʻalu hake ʻa e laʻā, ha pongipongi taʻeʻaoʻaofia, ʻatētea hili ʻa e ʻuha, fisiki ai ʻa e mohuku ʻo e fonua. ʻĒmeni. Ko e folofola hono ua, Lotangia Vanunuka, ʻe hoko atu leva ki he ʻanitema. Ko e hiva ʻo e Tuʻi. Saame 122. Hiva ʻo e Tuʻi. Hiva 11 Kolomotuʻa mo Kolofoʻou, faihiva ko Makanesi Rocky Tokotaha. ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni ʻa Sihova Sāpaoti. Ko ia naʻe momoi ki ai ʻa Tonga, ko ia ʻoku ne kei pukepuke ʻa e monūʻia ʻi hotau fonua. Tapu atu King Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu kia Kuini Nanasipauʻu, Princess Sālote Mafileʻo Piloepu-Tuita. Tapu ki houʻeiki ʻoku meʻa heni mei he ngaahi fonua kaungāʻapi mei Fisi, kae ʻumaʻā Haʻamoa. Tapu ki he ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Tapu ki he Palēmia kae ʻumaʻā e Kapineti mo e Puleʻanga, kau fakafofonga ʻo e ngaahi fonua muli, mo e ngaahi kaumeʻa ʻo e Fale ʻo Tupou. Tuku ke u fakafofongaʻi atu ʻemau talamonū ʻi he faingamālie ko eni ʻe Hoʻo ʻAfio, ʻoku fiefia mo hakailangitau ʻa e taha kotoa pē ʻi he puleʻanga, ʻi he fonua, pea mo ho kakai. ʻOku mau tui ki he fakaʻotua mo e fakakonisitūtone hoʻo pule ki Tonga. Ko e koloa ia ʻo e ʻaho ni. Ko e kei lākoifia ʻa e ʻAfiona ke malu ai ʻa Tonga mo tauʻatāina mo melino ʻi hoʻo pule mo haʻa mo e ofi. Teʻeki ai ke tutulu hotau fale, pe monuka hotau fonua ʻi he pule ʻa e Fale ʻo Tupou mo haʻa mo e ofi. ʻOku fakakoloa ia ki he ʻAfiona ko e hokosia ʻa e 65 taʻu ʻo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku toe fakakoloa pē foki Tonga ki he Taʻahine Kuini kae ʻumaʻā e Fale ʻAlo, ʻa e Fale ʻo Tupou, pea mo Tonga. Pea ko hai te ne lava ke fakamāʻopoʻopo ʻa e fiefia mo e fakafetaʻi he ʻaho ni, he ʻoku mau ʻi heni mo e puleʻanga mo e fonua, pea mo e lotu, ke kau fakataha ʻi he maʻalali ʻo e ikuna kuo fai ʻe he ʻOtua maʻa e ʻAfiona. ʻOku mau fakatauange kotoa pē ki he ʻofa hulu ʻa e ʻOtua Māfimafi, ke ne fokotuʻu maʻu mo fakamonūʻia ʻa e ʻAfiona ʻaki ha ngaahi taʻu lahi ke fai ai hoʻo pule. Pea ke ne ʻoatu ha hala fakamaau mo faitotonu, ke fai māʻoniʻoni mo haohaoa hoʻo tataki ʻoku fai ki ho fonua. Ko e lotu ʻa e punake naʻe hiva ai ʻa e kau hiva, ko e folofola naʻe lau mei he Saame, ko e fakaʻamu ke monūʻia ʻa e tuʻi, ke monūʻia ʻa hono kakai pea mo hono puleʻanga. ʻE lava pē ia ʻi he fai māʻoniʻoni ʻa e tuʻi, he tauʻatāina hono puleʻanga. Pea mau fakatauange ke lākoifie fuoloa ʻa e ʻAfiona, pea ke tolonga hoʻo pule, ke fakatupu ʻapasia ʻOtua ki ho kakai pea mo ho fonua. Ko e folofola mei he 2 Sāmiuela, naʻe malanga ai ʻa Misa Tōmasi ʻi he fakanofo ʻo Siaosi Tupou ʻUluaki ko e Tuʻi Kanokupolu ʻi Tīsema ʻaho 4, 1845. Pea ko ʻene akonaki ia kia Tupou, pea ki hono fale, pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu: Mou faitotonu hoʻomou pule, pea mou ʻapasia ki he ʻOtua. Pea ʻoku mau tui ko e fekau pē ia ʻoku fakatoka ʻaki ʻa e monūʻia hoʻo hoko ko homau tuʻi, ke monūʻia mo ʻapasia ʻOtua ʻa Tonga pea mo ho kakai. Ko ʻemau talamonūʻia e ʻaho ni ke lava ko e fie fuoloa, mo monūʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Pea ke hoko atu ʻi hoʻo pule ʻa e koloa tukufakaholo ʻa e fale ʻo Tupou mo Tuʻi Kanokupolu. ʻIkai ha toe meʻa kehe ko e faitotonu mo e ʻapasia ʻOtua, kae tauʻatāina mo monūʻia ʻa Tonga ʻo tuputupuʻa. ʻOfa ke monū moʻoni tonu ai pē ʻa e ʻAfiona ʻi he fai ʻaloʻofa mo e meesi ʻa hotau ʻOtua, pea ke tuputupuʻa ʻa e fale ʻo Tupou mo hoʻomou pule mo e ʻofa ki homou kakai. Ke tau lotu. ʻOku ʻAfiona ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e ngeia ʻo e meʻa kotoa pē ʻi langi mo māmani. Ko e lāngilangi homau Tuʻi, ʻo e taloni ʻo Tupou mo Tonga, ko e koloa pē mo ia ʻa e ʻAfiona. Ka ʻoku mau ʻunuʻunu mai ke tuku kolōlia ʻa e fakatahaʻanga ni pea mo e fonua, ʻa e fale ʻo Tupou mo houʻeiki, kae ʻumaʻā e puleʻanga, ke hiki atu ʻa e feilaulau fakafetaʻi fonu houngaʻia ʻaupito, koeʻuhi ko e fakamonūʻia ʻo Kingi Tupou Ono, ke ne ikuna e taʻu fakafiefia ko eni. Kuo hokosia eni hono 65 taʻu. Ka ko e 65 taʻu ai pē ia hoʻo ʻaloʻofa kiate ia, pea mo hono fale, pea monūʻia ai homau fonua. Fakafetaʻi hoʻo fai meesi ki hoʻo pani. Kuo halahala ʻi monū ʻa ʻene pule, koeʻuhi ko e mafai ʻo e poto mo e ʻilo meʻa fakaʻotua kuo ke fakanaunau ʻaki ia. ʻOku mau hū mo punou ʻi he ʻao, ke ke fakamonūʻia homau Tuʻi, pea ke ʻofeina ʻe he ʻAfiona ʻEne ʻAfio, kae ʻumaʻā e fepoupouaki mo e tataki ʻoku ne fai maʻa hono kakai. ʻOku monūʻia ʻa Tonga ʻi ha Tuʻi tui ʻOtua, mo ha Tuʻi fakafolofola. Pea kuo fakamanatu mai he ʻaho ni, ko e faitotonu mo e fakakonisitūtone, ko e halanga tāpuaki ia ki he Tuʻi mo hono kakai. Pea ko e ʻapasia ki he ʻAfiona ʻe tuʻuloa ai ʻa e taloni mo ha fonua. Ko e fuakava ia ʻa hotau tamaioʻeiki naʻe fai ki heʻene pule, pea tauhi fakaʻotua mo fakakonisitūtone, ʻoku ne kei puke ki ai, pea ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona. Tāpuaki mai ke fakapulupulu hoʻo pani ʻaki ho māfimafi, ke tuputupuʻa ai pē ʻa e pule hā mo e ofo ʻi homau fonua ni. ʻAloʻofa ke fakamonūʻia mei langi ʻa Kuini Nanasipauʻu, mo e Pilinisi Hoko mo e Fale ʻo Tupou, kae ʻumaʻā e puleʻanga mo e fonua mo e lotu, ke mau tuʻu taha pē ʻo fakaʻapaʻapa mo poupou, mo fengāueʻaki fakataha mo homau Tuʻi, koeʻuhi ko e lelei ʻa homau fonua pea mo homau kahaʻu. Tuku ke mau tauʻi ʻa e fili fakamate ʻoku moʻuangofua ai homau kuonga, pea ke mau noʻo kotoa pē ʻaki ʻa e faitotonu mo e ʻofa ki he ʻAfiona ʻo taʻengata. Tāpuaki mai e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni, pea mo e kātoanga ʻo e fonua pea mo e puleʻanga, pea toka ai pē ʻa e nonga mo e fiemālie fakalangi ʻi Tonga, pea mo hono kakai, ʻi he lolotonga ni pea mo e kahaʻu na. Ko ʻemau lotu ia ʻoku hake atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi, ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. taimi ni ʻe hoko atu leva ki he himi ʻa ia ko e ʻOtua Mavahe Poto Peau Liu. Sekelitali Lahi, Siasi Sipesiale Tauʻatāina Tonga. Veesi ʻuluaki pea mou fakamolemole ʻo hiva hokohoko mai pē toenga ngaahi veesi. Faifekau ʻAlifileti ʻAtiola. 390, ko ʻetau lotu maʻa e Tuʻi. Mou fakamolemole ʻo meʻa hake ke tau hiva. ʻE ʻOtua Māfimafi, Poto pea Aoniu, Tuʻi ʻo e ʻunivēsi, Hau pē ʻo e ngaahi hau. ʻE Sihova, ʻe Sihova, meʻa mai ʻemau punou, ke ke tali ʻemau lotu, ʻo maluʻi ʻa Tupou. May the Lord bless you and keep you. The Lord make his face to shine upon you and be gracious unto you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you peace this day and forevermore. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Ko ia, ko e lave lelei ia mou meʻa mai ki he lotu fakafetaʻi ʻi he mo e aʻusia ko ia ʻEne ʻAfio Kingi Tupou Ono ʻa e hono ʻaho ʻaloʻia ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e taimi ni, ʻoku hiva atu e Haleluia Lahi ʻe he hiva ko ia ʻa e Māpā ʻi he taimi ni, ka ko e fakahoko ko ia ʻo e ouau ko ia ʻi he pongipongi ni, ko e himi ʻuluaki ne meʻa atu ai ʻa e Pilinisi Kalauni ʻa Tupoutoʻa ʻUlukālala. Ko e lēsoni ʻuluaki ne lau atu ia ʻe Faifekau Sēmisi Fonua, Palesiteni ia ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina. Ko e lēsoni hono ua, ko Lōtangi ʻo Vaonukunuka. Hoko atu he ʻanitema hiva ʻo e Tuʻi. Ko ia ko e fakatātā pē Kolofoʻou mo Kolomotuʻa, Māpā, mo e faihiva ko Maka, ko Rocky Makanesi Totaha. Ko e, naʻe hoko atu leva ki he lotu fakatapui ko ia ʻo e ʻaho, pea mo e himi fakaʻosi, ne sipela ia ʻe Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, ko e Sekelitali Lahi ia ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, pea mo e kelesi. Ne fakahoko pē ʻe Faifekau Fakatuʻi ko Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea mo e fasi fakafonua pē ʻi he taimi ni, kae tuku pē ke hiva atu heni ʻa e hiva fakatātā Māpā ʻi he Haleluia Lahi. Ka mou meʻa mai pē ki he kau fāfē, mou meʻa mai ko ena mei muli, talitali fiefia moutolu. Tau kau fakataha ko ia Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting, pea mo e Letiō 87.5 FM. Tuʻu foki ʻa e polokalama, ʻa ia ko e ʻi he ʻaho ni, koeʻuhi ko e ʻaho ʻaloʻia ʻo e Tama Tuʻi. ʻE hoko atu ia kia fakatē ia ʻa e sōtia ʻi tahi, ʻa e ngaahi vaka uku pehē ki he ngaahi vaka leʻo. Pea ʻi he lava pē ia ʻe hoko leva ki he taumafa ko ia ʻo e ʻaho ʻaloʻi. ʻOku fakahoko ia ki he Hall Fakamanatu Kuini Sālote. Pea hokohoko pehē atu ai pē ngaahi polokalama ia ʻoku teuteu pē ʻo aʻu pē ki efiafi. Ko ena kau lava mai mei tuʻapuleʻanga, Kalo Mataele ʻEpikopō. Ko ena ʻoku ne kei meʻa pē, Katinali. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, mo e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, pea te ne pule ai pē ʻo taʻengata. Ko ia ko e lava lelei ia ko e konga ʻuluaki ʻo e ngaahi kātoanga ko ia ko e fakamanatu ʻaho ʻaloʻi ʻo e Tama Tuʻi ia. Ko ia foki ko e teuteu mai pea mo e polokalama taha kae fetukutuku ai e kau fai fatongia. Ko ia ʻoku ʻoatu e fakamālō hoʻomou meʻa mai kae fakafofonga atu pē kau fai fatongia. Ko ʻAlipate Kisina, Pita Tangafua, pehē foki mei he talēkita Fuatalemi Tuʻifua, mei Letiō ko Mesake Fakamokioa, ko au ʻAno Lomano, mālō hoʻomou meʻa ai, ka mou meʻa te mau toe foki atu ē.